Ӗҫ пуҫлакансене пулӑшу. Чӑваш Енри 11 предприниматель 100 пинрен пуҫласа 500 пин тенкӗ таран патшалӑх грантне тивӗҫнӗ. Вӑл йышра Елчӗк районӗнчи Илья Григорьев газлӑ напиток ларма пуҫланӑ. Ҫур миллион тенкӗпе ҫамрӑк мӗнле усӑ курнине Екатерина Фомина пӗлет. Предприниматель пуличчен Илья Григорьев полицире экономика хӑрушсӑрлӑхӗн пайӗнче тӑрӑшнӑ. Тӗрӗссипе услам ӗҫӗ те уншӑн ют мар. Ашшӗ-амӑшӗ бизнес ҫулне такӑрлатать. Елчӗкри лимонад кӑларакан предприяти тилхепине тытма сӗнсен Илья турткаланса тӑман. Ҫемье ман ӗҫлет Елчӗкре. Анне предприниматель, атте предприниматель. Вӑйсӑр пулӑшу. Пурнӑҫ амик пулчӗ, ман ирӗксӗр яланмалла пулчӗ темелле пулать ӗнтӗ. Яла ансан лимонадпа ҫиме тивӗҫ пултӑм. Кунсерен 3000 кӗленче пылак шыв кӑлараҫҫӗ. Вӑл республикӑри лавккасем тӑрӑх часах саланать. Тутарстанри Пӑва хулинче те Елчӗк лимонадне килӗштернӗ. Продукцие вырнаҫтарас ыйтусене ҫамрӑк ертӳҫӗ хӑй тимлесе тӑрать. Пурӗ ҫичӗ ҫын тӑрӑшать ун патӗнче. Эпир ҫак цехра пурте пӗр ҫемье пек ӗҫлетпӗр. Ман хамӑн ӗҫлекен ҫынсем патне там мӗнле калама Вячеслав Петрович тесе каламас, Славик тете, Лидапа, Таняпа, там Тамарапа. Мӗнле каламалла, эпир ман ҫук, эп хуҫа тесе тени пек. Эпир пурте пӗр ҫемье пек ӗҫлетпӗр. Вӑл ҫемье пек ӗҫлесен ӑшӑ, кӑмӑллӑ, юрлатпӑр, ӗҫлетпӗр тени пек ӗнтӗ. Хам та ҫакӑнта ӗҫлеп, кайран сутма ҫӳретпӗр, сайт тете тени пек ӗнтӗ. Начальник пирӗн питӗ лайӑх. Хӑй те лайӑх, хамӑр та лайӑх. Тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Шутсӑр вӑйлӑ илеҫҫӗ магазинта. Школьниксем ытларах илеҫҫӗ ӗнтӗ пирӗнне. Вӑйлӑ, вӑйлӑ каять. Производствӑна анлӑлатса пырас тӗллевлӗ Илья Григорьев Елчӗкре кӑларакан пылак шыв урӑх ҫӗршыврисенчен пӗрре те кая мар пуласса шанать вӑл. Кӑҫал экономика аталанӑвӗн министерстви ирттернӗ конкурса хутшӑнса 500 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Укҫапа пластик савӑтсем тумалли хатӗрсем туяннӑ. Патшалӑх тӗрев пани ҫамрӑка хавхалану кӳрет. Хӑй те ыттисене пултарнӑ таран пулӑшма тӑрӑшать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пылак кучченеҫпе тивӗҫтерет Илья Григорьев. Ман юлташ ҫапӑҫма караҫать. Украина, Донбасс еннелле. Эппа мӗнле май пур ман сана пулӑшма теп ӗнтӗ. Вӑл калать, пӗлместӗн эппа, ман напиток пур теп, сире напиток парса раяп теп, ачасемпе пӗрле теп ӗнтӗ. Вӑл килӗшрӗ. Таса шыв, напитоксем парса тӑмӑр. Кайран тата тепре ҫырчӗ, тата парса тӑмӑр. Шамик май пулса карӗ, мӗнле каламалла, Мӗнле те пулин ырӑ ӗҫ тӑвас тесе. Ман напиток кӑна пулсан та, эп ачасем напитокпа пулӑшать. Каран укҫи тивӗҫпе кӗре пуҫларӗ те эпир квадрокоптерсем илтӗмӗр, ярса патӑмӑр. Эпир мобилизаци лекнӗ ачасене те питӗ нумай напиток патӑмӑр. ОМОН, Росгварди каяканнисем нумай паратпӑр. Мой бизнес-центр пулӑшнипе нумай пулмасть Илья Григорьев таса шыв сутмалли аппаратсем туяннӑ. Елчӗкре пурӑнакансем ҫакна пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хатӗрсене Патӑрьелӗнче те вырнаҫтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Екатерина Янгалакова.